Warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Porini. Hari ini judulnya rada beda. Bisul buatan Bang Jantuk. Berkeluarga baru seminggu, Asan hidup bersama istrinya. Ipah namanya. Ipah dari pertama kawin kalau masak hanya telur. Di samping Asan emang belum bisa nyari uang, Ipah juga belum bisa masak. Maklum, dulunya emang Ipah kagak pernah bantuin emaknya di dapur. Pagi hari Asan sama Ipah sarapan. Nasi masih ngebul ditambah sambal yang cabenya cuma diulek pakai garam doang. Lauknya biasa, menu andalan yaitu telur. Ini hari telur direbus. Kagak terasa apa-apa. Adem. Untung ada cabai diulek. "Telur lagi, Pah?" tanya Asan sama bininya Ipah. "Iya, Bang," jawab Ipah. "Sekali-kali kek lu masak yang lain," kata Asan. Ipah ngeles dengan alasan, "Uangnya mana?" "Kalau yang lain kan mahal, Bang," jawab Ipah. Asan diem, lantaran dia juga kagak ada uang. "Bang, kalau abang ngasih Ipah uang cukup, kita juga bisa makan rupa-rupa. Udah untung masih ada telur. Kalau kagak, kita makan apa coba? Cabai diulek doang." "Ya udah, abang minta maaf," kata Asan. Ipah terasa aman karena kagak ketahuan kalau dia kagak bisa masak. Dari ari ke ari, minggu ke minggu, ampe bulanan. Asan makan telur mulu. Muka sampai ke jidat pada bisulan. Terasa panas di muka. Nyut, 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 nyutan rasanya. Nyut-nyutan rasanya. Kebanyakan bisul. Badan Asan meriang. Asan berobat ke puskesmas. Dikasih obat bisul warnanya hitam kayak odol. Dioles-olesin di bisulnya. Alhamdulillah, nggak sampai seminggu bisul Asan pada kempes dan sembuh total. Lagi enak-enaknya ngopi, ada pintu diketok dan terdengar orang memberi salam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jawab Asan. "Masuk, kagak dikunci." Pintu kebuka, ternyata si Rahmat. "Eh, elu, Mat. Masuk, masuk. Tumben lu, ada apa nih?" "Begini, gue lagi dapat kerjaan. Kira-kira lu mau nggak kerja di percetakan?" Kagak pakai mikir lama, Asan langsung terima pekerjaan tersebut. "Nah, kalau emang lu mau, besok gue samper." Oke, siap," jawab Asan dengan senang hati. "Alhamdulillah gue dapat kerja. Berarti besok-besok gue bisa makan yang enakan dan kagak bakal bisulan lagi." Seneng pasti si Ipah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, jangan lupa. Kalau ada iklan, jangan di skip ya. Satu lagi, like, subscribe, dan kirim ke teman-teman. Muah.